Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 20, versikulo 7. Nagasat dagiti anak no nataknang ti amada ken nalinteg ti aramid na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Rikay, madlaw ko kat tumataar ka. Ha? Un pare. Nariing sakit di man ti pusom nga agay at pare. Kwa, saan mat pare? Oo, hanyagad ta saanin. Saan ka matasigo da kasta? Blooming ka pare. Na, tila sasawa mat pare. One mat, sakit. Apaw, nagbanglo ka pa ya. Papanamaya pare, tanakabang banglo ka mat. Kwa pare. Ay, jay ili. Dalamapan ko kasarita at tao. Mabit lang pare text ko. Basak lang Sige pare, tapanawan kan dito waiting shed. Labsan kan pare at agpaamyan anak pa eh. Sige lang pare. Agur-urayan kanyak ni Anita. Ay, nagbayag tumit nga mintilugan. Awagak man lang tapno saan matagtakan. Imbagak mat ngamin ka, amasapak ang agapo iti balayo. Kita anak, nasapak ang nagrubwat. Iso nga itayak pailaan nga gururay kan. Pasensya kan, Anita. Nagurdera kon iti kanenta. Sige, mabalintan timangan. Sige. Anyam, sikat timang bayad, Wen, di kagdanag. Talaga asyak timang bayad. Ada kwartak dito Alangan rod, mangantan. Kalpasan na, mapanta iti paborito ta aparke. Sige, Anita. Saan kayo pa'y anangan? Saan pa yan, ti? Awan nga min bagas mi. Ken ur-urayan mi ni tatang. Mabisina kon, anti. Ay, anyamot ti amayo. Apay, sa dino ka di tinapanan na. Simangpet kami ngawan ni tatang, anti. Ijay pa'y lang pagadalan. Nasakitan ti tiyan ko, anti. Tamabisin akon. Ala, intayo ijay balay, tayong kay mangan. Ay, una yun. Naimbagayam, tadim magasak pa'y dito'y balayo. Iti panaggapok ijay balay da na Silvia nag-Bible study. Ala, intayon ijay balay, kakanakan. Ala, mangan kayo lat taubing. Ibusin nyo dagitan at si daan. Sana bale, tanalpasan dagiti kakasinsin nyo. Ay na, agyaman kami, anti. Adoy ti danong nga inuman nyo. Dito'y kayo laangan balay a maturog. San abale, ta Sabado inton bigat. Uray maladaw kayo nga agriing. Uwan, anti. Agyaman kami, anti. Manong Ricky, sa dino ka di tinapanam idirabi Apay, di mo amo nga awanan ti maisa ang dagiti anak mo? Ha? Inururay da ka dagiti anak mo idirabi Taurayon dati isangpot mo abagas. Ngam, sang-sangpot mon samot itang agsapa. Wan. Kayat mo asawan? Awan anyaman na kan ka no awan kanon dagiti anak mo? Jak ammo nga awanan ti bagas. Ay na, manong. Kita amot tadi mo bisinan dagiti anak mo. Ulila dalang arudon iti ina. Ita, baybay ampay ida. Awanan. Napanam ngamin aya, ta ita lang agsapa asim mangpot ka. Adala na panak. Ipangpangrunam mo't adagiti anak mo, manong. Isuda ti importante iti biyag mo. Di mo baybayan ida, takaasi damat. Anya ti kayat mo asawan iti dayta nga imbagam, Manong Tomas. Anita, nakita kayo ko ni Ricky nga kipkipin iti ili di na minsan. Ha? Saan ka na makapaglibak kanyan? Gaputa sana ka nagbidot iti nakita. Ay, saan apod no dayta? Anita, adda asawam. Isu na lang tadda iti abroad. Isu anasaysayat no ilintag yung ti biddot nga aramidan niyo. Awan ti madingan aramidan mi.
Kita ka man lang. Nagado ang masabat ko dito dalan. Sikapay lang amin. Anyan ni Anita. At da asawan, yung makihul-holding hands iti sabali a lalaki. Masurunak iti dayjay atumas. Manakibiyang. Apay ka di. Atapon na nga da relasyon ta. Kat pinaritan nak. Anya nga iti mabalin ko. Kat ay-ayatan ka nga rod. Uray sak, Anita. Ay-ayatan ka mat. Sipod pimusay day di asawak. Ingkarik iti bagik asana ko na makiasawa pay. Ngami di nakita ka. Nariing manen ti pusok nga gayat. Ang kasanungay dayta. Adda anak mo't iti asawa. Saan ta makapagkalaysa? Ti importante. Kat ay-ayatan ta ti tunggal maysa. Juan Ricky, dayta ti importante. Uray addan pamilyam. Ay-ayatan kalatta. Ricky. Ala, agkuyog ta. Tagumatang taman iti isagot ko ken ka. Pakalaglagi pa maakanayon iti panagayat ko ken ka. Talaga? Wen. Iso sige. Mapantan. Anya, awan ti sapatos mo, Jerry? Awanin, auntie. Nadadailan. Oh, kitaan nyo Imbaga kinitatangay gatangan nak iti sapatos. Saan matlata gumatang? Anya? Sana ko na mapanag-eskwela, auntie. Mabainak. Siyak lang ti nakachinelas. Ala, bayam, takasaritak ti amam. Mabalin ka diti makisarsaritaken ka dito'y paraangan niyaw, kabsat. Ay kat, awan Ikan ka iti basbasaem, kabsat. Imbagla ang abasbasaem, no kasta nga agtugtugaw ka dito'y paraangan niyaw. At toy. Anya aya daytoy, kabsat. Kasapulan tayo dagiti kakasta ababasaan. Tadagita ti mangiwanwan kada tayo iti dalan, nga umno apagturungan tayo, kabsat. Kat saan adakas, no basaam da itoy. Kabsat. Ala, kabsat. Awatam. Kat inakunwan, sapay ko matabasaam latta. Insurat ko ti cellphone number ko dita babasaan. Iso ano kasapulang pa'y ti kasta, i-text naklaang ta umay kantulat ta ikan. Sige, katagyaman na, kabsat. Sige. Anya aya daytoy ababasaan. Nagasat dagiti anak no nataknang ti amada ken nalintag ti aramid na. Anyan ti bagbaga daytoy ababasaan. Kas lapas pasagidan nakmuteng. Manong Ricky, pangip-ipanam ka di iti sweldom. Apay ti sweldok. Di mo pa'y maigatangan mo't dagiti anak mo iti sapatos da. Intad kun ka ni Jerry jamay sa sapatos ti anak ko. Nalagkabon ti sapatos ni Jerry nga anak mo. Kat dinan kaya ti mapan-agiskwela tamabain. Kasta ka di. Kita aman da iti balayo, manong. Nakawarwara. Gapo ta di mo man la maisuro dagiti anak mo nga agdalos. Gapo takanayon ka amarabyan nga agawid. Kan kita am ti kusina yo. Awan aminan. Awan bagasyo, sidaan, kan aminan. Kwa, ading. Agbalin ka kumamot anasaya at nga ama kadagiti anak mo, manong. Awanon ti inada akanayon ang mga iwan kan mangiwanwan kadakwada. Iso asika ti mga ramid iti dayta. Katawan mat. Aramidak mat dayta. Manong, amok, adda madi nga aramid mo. Dimano nan dayta kanyak. Ken adamot tan pangibasarak no apay amamati ak. Liklikam ti dakas nga aramid, manong. Iti kasta, agtultuloy anasaya at tibiyagyo kadagiti anak mo. Hala, Houston. Makarengreng kan. Agbain ka kumamot kanyak manong.
Tasyak ay aywanak dagiti anak mo. Idinto ta adda tallo nga anak ko. Naimbag kumamot na awan kang amada. Ti sweldom, ipaay mo kadagiti anak mo. Saan mo nga ipaay iti babae nga addaanan iti asawa? Wan pare, siyak tinang ibagay ti kapsat mo nga da relasyon nyo kan Anita. Man nakibiyang kamot gayam, pare Tomas. Pare Ricky, nasingpot ka tao. Agkumpare tapay. Iso a para kanyag, adda karbengak a makibiyangken ka, no maditar aramidam. Ngamin, addaanan iti asawa ni Anita. Aday talang, taday di abroad. Kasanon ngay, no maamuan ti asawa ng adda relasyon nyo. Sapay agam-amu kayo matngarod. Amang anon niya ti aramidan nakin ka no agawid. Saan mo nga amunan niya ti adday ti panunot na pare? Iso nga itatana sa papay, liklika mo ni Anita. Naragsak kayong agpaiso, ngam addamat agladladingit. Kwa pare. Ala pare, inako. Di mauasak lang dito balayo, tamok nga daka. Iso nga imbagakan ka dayta. Sige, inakon pare Ricky. Sige lang pare. Katsapay la kuma, tadi mo tagidaksen ti imbagakan ka. Tatang, kasta ti imbagak ijay sango dagiti classmates ko. Kunang amin ni teacher, nga ibagamin no asino dagit ipanpanakkel mi atat tao iti biyag mi. Anya? Kat imbagak adwa kayo iti daydinanang. Ngam, gapu taawanan daydinanang. Sikalatan ti mangipatpatag kada kami kan ni manong ko. Kat uray agmay-may saka, taawanan daydinanang. Kat ipatpatag na kami latakan ni manong Jerry akabsat ko. Mila anak. Wen tatang, ipampanakkel ka kadagiti classmates ko. Nagasat dagiti anak no nataknang ti amada ken nalinteg ti aramid na. Kaslamayat met gayam day ti ababasaan nga inted kanyak di bakit. Ituloy ko man kit di abasaan. Ne, anya dagita ginatgatang mo, Manong Ricky. Nasaya at adda kagayam dito'y balay, ading ko. Ayan ta Jerry kan Mila. Adada di talikodan ti balay, insurok ida amang ilaba iti kawasda. Katsyak, agdalusak dito'y balayyo. Tani, kaasi matagiti kakaanak ka, akasto iti pagnana edanda. Nakawarwara. Pasensya ka na ading ko. Wen, aklunag. Nagbiddutak. Kat manipod ita. Aramida kon ti pagrebangak para kadagiti anak ko. Tapod no. Ubing da pa'y unay. Katurumbang asanda mabaybayan. Ha? Iso nga ita, gimatangak iti para kadakwada. Kanadamat ang ginatang ko para kan kaading ko. Adamin iti da ito'y asupot. Ay, saanan anas kan ngayong gatangan nakpay, Manong? Imbaglang matapakaragsakam kanyak aading ko. Naragsaka kon. Basta lakit di makitak, adi mo baybayan dagiti anak mo. Agadal kayo na imbag anak ko. Kat kalpasan ti klase yo, agawid kayo adagos dito'y balay. Diyak kaya't ngagbulbulakbul kayo, tamang ano may sagmak kayo. Wen tatang. Wen tatang? Kat nuan niya ti kasapulan yo, ibagayo lang kanyak, ha? Wen tatang. Di kayak danag, ipaikuti kasapulan yo, anak ko. Bastag sing-singpet, kan agtulnog kayo kanyak. Wen, tatang? Alang haroden, ingkay maturugan. Tapno masapa kayo nga agring inton bigat, ha? Sige, tatang. Ingkami nga rod maturugan, tatang. May kanading. Sige, Manong. Ay, Wen. Husto da ito'y nabasak itintib kanyak di bakit. May papaniti sursuro ti Diyos. Itatanasa papay. Agbalbaliw akon. Wen Anita,
Day tati pangadan ko. Liklikan tan ti tunggal maysa. Tapod nula unay ngay ayatan ta ti tunggal maysa. Nga madamot sa bali ang masaktan. Iso ti asawam. Anya, Anita, agbalbaliw-tan. Kat ti makunakan ka. Ipamaysam ti panagayat mo iti asawam. Saan mo nga ulitin ti nagbasulan ta? Ricky. Maudin da ito'y apanagsinnarak ta, Anita. Waswasan tan ti relasyon ta. Awan ti parikot, kabsat. Basta ag-text kalat ta kanyak, umay kalat ta ikan iti babasaan, maipapan iti sasao ti Diyos. Ta saan adakas dayta? No di kat makatulong kan ka, para iti panagbiag mo, diti rabaw ti daga. Wen kabsat, katagyaman ak unay ta imay ka. Wan, laglagi pen adagiti nasayat asuro-suro, ti mangiton da kada tayo iti nasaya at nga aramid. Mangisuro kada tayo nga agayat iti napudno, ken mamagbalbaliw kada tayo. Wen kabsat, isuan na lagip ka atineksan. Takayat ko pa iti ad-ado ababasaan. Kat, ada itod ko kan kakabsat. Regalo kan ka. Para kan ka kan iti pamilyam. Atoy. Ne, basit a libro? Basit laeng daytoy a libro. Ngam no basaem, makapasaya at kan ka kan iti pamilyam. No laket, taing ka ipabiyag. Biblia dayta. Agyaman ako na kabsat. Katagyaman akmat iti Diyos, ta iso tinang iturong kanyak iti husto adalan ngayon naksuruten. Timang liklik iti dakas, kan ti agbalin anatak ng nga ama, kadag iti anak ko. Pudno launay, kapsat. Tanagasat dagiti anak, nunatak ng ti amada, kan nalintag ti aramid na. Adayo anasaysaya at apaidalan tayo iti nalintag adalan, nang runa kadag iti naganak, ta isuda kumati agbalin a modelo iti nasaya at nga aramid, kan ugali, kadag iti anak da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZ WT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.